Асаға, қашай үйренесің? Ой, енді көріп тұрса ғой, інім қыз жоқ қой. Өз қандай қыз керек? Енді қандай қыз керек деп, мен күйеуімдегідей енді оқыған болса, жұмысы болса, астында машина бол, басында жай болса деп едім ғой, інім. Асаға, қоя қойшы. Ондай қыза бар ма? Оқу, жұмыс, карьера деп, тұрмысқа шығуды ұмытып кетеді. Сізді білмедім де, менің өзім қазан табақ жуа беріп қолдарыма ауырып кетті. Сен қолың қазан табақ жуып ауыр жүрген жоқ қой? Онда неден ауырып тұр? Жұмыс істеп ауыр жүрген шығар ба? Асаға, маған рұқсат бер. Мен ертең азанда барып келінімді ұстап келемін. Әйтпесе әке рұқсатымды берді мен. Мен күтемін, мен енді келімдегіде анам адам таппаса мен қалай енді ол таба алмадым, мен үйленемін, сөйтіп бақытты боламыз. Одан қалайсың? Қойшы Асаға, басым ауырып кетті ғой. Өмірде бала мұхаббат деген бар ғой, енді мұхаббат дегенге де қарау керек қой. Қашанғы мал дүние карьера деп жасай бересіздер? Мен таба алмадым, мен ол қызды, ол бар бір жерде, білемін мен. Мұхаббатым менің, мұхаббатым.